إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, зударий аьлла долу сурат ду хӀара. 114-гӀа аят. Сийлахь волу Дала Шен Къуръан чохь вайна хьарам-хьанал дийцар совнаха, вай юкъахь йолу юкъаметтигаш тӀехь юьйцу, муха хӀун дича вай вовшийн дог духур ду, я муха хӀун дича вай вовшийн дегнаш чӀагӀлур ду, аьлча вовшийн дезаш хир ду. Доцца аьлча, Дала Къуръан чохь дуьйцу, хӀун дича вай вовшийн деза а лур ду, вай хӀун лелийча вовшийн безам бер бу. Цхьа шеко йоцуш бусалба нах а вовшийн безабала безаш бу, вовшийн лара безаш бу, вовшийн сий-пусар дан дезаш ду, вовшийн гӀо дан дезаш ду. Масала, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم». Ша шуна цхьа хӀума дийций, нагахь санна аша и хӀума дахь, шу вовшийн дезар долуш. Вовшийн дезаш хилча, тӀаккха хӀун до? Вовшийн гӀо до, вовшийн къинтӀера довла, вовшийн диканиг бен ца дуьйцу, вовшах вониг ца дуьйцу. ТӀаккха вовшийн къинхетаме хуьлу, юха а вовшийн гӀо до. «أفشوا السلام بينكم». Вовшашна юкъахь салам даржадойла аша, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча Дала а, юха Цуьнан Элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьоьхуш ду, вай муха хила деза, вай вовшийн дезаш хила деза, вай вовшийн сий-пусар деш, лоруш, къинхетаме хила деза. Масала, Дала кхечанхьа боху: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Ийман диллина болу нах бу керста нахаца шога, амма вовшашна къинхетаме. Аьлча вовшийн диканиг бен ца олу цара, вовшийн новкъа ца доуьйту цара. Цундела Дала вайна кхидӀа и дика дуьйцуша, вай вовшийн муха хила деза дуьйцуша, вовшийн новкъа догӀур долу хӀума, цакхетам болу хир долу хӀума, и ма де аьлла, шен сийлахь долу аяташ дохкуьйту Дала вайна. ХӀунда аьлча эцунна тӀе дӀадоьгӀна ду кхидӀа долу дика пачхьалкх кхоллар, доьзал кхоллар. ХӀунда аьлча бусалба стагах бусалба стаг кхаьчча бен пачхьалкх ца кхоллало цаьрга. ХӀара бусалба стаг дехьа, важа бусалба стаг сехьа хилча, царна юкъахь барт ца хуьлу. Барт ца хилча, цаьргахь толам ца хуьлу. Толам ца хилча, уьш даиман эш хуьлу. Масала, Дала муха боху: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». Шу муьтӀахь хилийла АллахӀана а, юха Цуьнан пайхамарна а. «ولا تنازعوا», къийса ма лойла шу. ТӀаккха «فتفشلوا», шу декъалур ду къийсалахь. «وتذهب ريحكم», тӀаккха шун толам дӀагӀур бу. Цо хӀун гойту аьлча, бусалба нах а вовшийн лоруш, вовшийн сий-пусар деш хила безаш бу. Дала цундела боху меттахь, бусалба нахана вовшийн юкъахь хила йиш йоцуш долу хӀума дуьйцуш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضاة الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Цхьа а дика дац, боху Дала, шу юьстах а девлла, аша къамел дар. Шу юьстах дийлар, цунна чохь цхьаллиг цхьа дика дац, боху. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна, масала, ши стаг догӀу юьстах ваьлла Ӏаш вуй, кхоалгӀаниг догӀа Ӏаш волуш. Цу стеган дог лаздо аша, боху Дала. Амма шу цхьа виъ-пхиъ валахь, тӀаккха башхо яц, эцаьшна къамел дийр ду, хӀокхаьшна шаьшна къамел дийр ду. Амма шу кхоъ волуш чохь, и цхьаъ юьстах а вити, шаьшшиъ цхьаьна кӀажа а валий, къамел ма дойла аша. Иза дика дац шуна, и хьарам ду. Амма юьстах баьлла къамел дар а, юьстах баьлла къайлаха хӀума дар а, кхаа хьолехь, кхо хӀума дика хӀума ду, боху Дала. Муьлхарг ду иза? И кхо хӀума хӀун ду хьуна аьлча, إلا من أمر بصدقة, нагахь санна хьо сагӀа луш валахь къайлаха. иза мегар ду юьстахваьлла. أو إصلاح بين الناس, я нахана юкъахь барт беш далахь, тӀаккха мегар ду. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضاة الله, ткъа мила валахьа, и хӀума Делан дуьхьа и деш валахьа, فسوف نؤتيه أجرا عظيما, цунна ша йоккха ял лур ю боху Дала эхарт дийнахь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьо къайлаха цхьа хӀума деш вуй, ахь деш дерг хӀун хила дезаш ду? Я нахана юкъахь барт беш хила веза хьо, я къайлаха сагӀа луш хила веза хьо, я муьлхха къайлаха цхьа дика Ӏамал еш хила веза хьо. Муьлхха къайлаха цхьа дика Ӏамал еш хила веза хьо. Амма нагахь санна хьо къайлаха цхьаьнца гӀийбат деш валахь, я цхьана зулам дан кечлуш валахь, ша реза вац цу хӀуманна боху Дала. Ша эхарт дийнахь хьоьгара жоп доьхур ду. Цундела ши стаг юьстах а ваьлла, я цхьа нах юьстах а бевлла Ӏар, иза дика дац, нагахь санна аша Дела хьахош вацахь, диканиг де олуш, вониг ма де олуш шу дацахь. Амма нагахь санна диканиг шу де олуш, вониг ма де олуш шу далахьа, сагӀа ло олуш. Дика хӀума, масала, الأمر بالمعروف, цу чу шадолу дика хӀума доху. Амма Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, إلا من أمر بصدقة, я сагӀа а цо ло олуш далахь аьлла, и сагӀа билгалдаккхара, цо гойту бо и сагӀа къаьсттина чӀогӀа дика хӀума хилар. Ша амр бил-маъруф, дика хӀума де аьллачун чу догӀуш ма дайца и сагӀа, масала, и дош ца аьлчий долуш дара кхузехь. Амма хӀетте а и сагӀа эли, и амр чу догӀуш доцуш санна, цо хӀун гойту аьлча, и сагӀа далара къаьсттина чӀогӀа дика хӀума хилар. Кхечу суратехь ма бохуьйту: «فأصدق وأكن من الصالحين». Ахь ша юханехьа дуьнен чу вахийтича, ша дика стаг хир ма вара, хӀун дина? СагӀа а делла. СагӀо стагга дика стаг во. Амма сагӀа дан ца даларо стаг вон стаг во. Масала, кхечанхьа ма бохуьйту: «Вала». Иштта доцца аьлча, цу кепара и сагӀа даларо стаг дика стаг во. ХӀаъ, аят ду иштта: «ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم». Шуна ма моттийла, писалла лелош болу нах, царна иза дика ду. «بل هو شر لهم», боху Дала. Муххале а иза царна гӀо ду. «سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة». Эхарт дийнахь цара писалла лелош гулдина долу даьхни дарий, царна хьетӀа дуттур долуш ду эхарт дийнахь. ХьетӀехь лелор долуш ду цара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, писалла иза къилахь ду, комаьршалла иза мелехь ду. Цундела Дала боху меттахь: «لا خير في كثير من نجواهم». Цхьа а дика хӀумма дац цигахь, боху Дала. Шу юьстах дуьйлуш, нахах дӀа а къеш лелар, иза цхьа а дика хӀума дац. «إلا من أمر بصدقة», амма юьстах а ваьлла и къамел деш вацахь хьоьга. Ваша, сагӀа лолахь, эхарт дийнахь хьуна пайде хир ду хьуна. Эхарт дийнахь карор ду хьуна. «وكلمة طيبة صدقة», ма аьллий цӀе кеппара. Аьлла долу дика дош сагӀа ду. Масала, ахь я могуш-паргӀат хаьттира стегегара: «Муха ю хьан могуш-паргӀат, муха ю хьан могушалла?» Ӏалой, дахалой, сагӀа ду. Велавели хьо, сагӀа ду. СагӀина ахча делахь, яа хӀума елахь, тӀеюху хӀума елахь, сагӀа ду. Иза эхарт дийнахь хьуна карор ду. Аьлча ахь и стеге сагӀа лолахь, дика хир ду хьуна, карор ду хьуна олахь. Я иза а мегар ду юьстах ваьлла ахь стеге олуш. «أو إصلاح بين الناس». Я нахана юкъахь барт беш хир ву хьо. Аьлча шина стагана юкъахь барт бо ахь. Масала, цхьана шина стеган дов даьлла. Ахь олу: «Делахь, цо-м иштта бахара хьуна, иштта бахара, дохко ваьлла хьуна хӀара, важа». Цаьршинна юкъахь барт бан хьожу. Цкъа хӀара юьстах ваккхахь, юха важа юьстах ваккхахь, дов даьлла волу. Масала. «بين الناس» алар бахьана долуш боху Дала, керста нахана юкъахь барт бан мегаш ду. Амма царна хаза долуьйтуш хьайн бусалба дин. Муха, масала, ши керста стаг ву дов даьлла. Хьайн дин хаза деш, хьайн дин хаза деш, масала, хьо бусалба хилар гойтуш царна, тхан динехь-м иштта, вовшийн лела мегаш дац шуна хьагӀ йолуш, цабезам болуш, бартехь хила боху тхан динехь хьама. Шу иштта хила, аьлла, цхьа дика чӀагӀо царна дӀадовзуьйту ахь, хьайн дин дӀа а довзуьйтуш, церан барт бан мегар ду боху, хӀунда аьлча بين الناس, нахана юкъахь аьлла. Ткъа нах цу дашан чу бусалба, керста вогӀу. والله أعلم. Мила валахь и хӀума Делан дуьхьа деш верг, дика хӀума де, вон хӀума ма де бохуш, и хӀума Делан дуьхьа цуьнан далахь, боху Дала, فسوف نؤتيه أجرا عظيما, ша цунна лур ма ю йоккха ял эхарт дийнахь. Цу йолан доза Дала ца дуьйцу, иза АллахӀа шегахь дитина дела. Эхарт дийнахь хьан дуьнен чохь и ял ечу, и дика Ӏамал ечу хенахь нийяте хьаьжжина, ша хьуна ял лур ю боху. Баккъал доггах хьан ай дуй, инзаре Дала доккха дарже хьалаойур ву хьо эхарт дийнахь. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى, ткъа мила валахь элча, صلى الله عليه وسلم, хьийзош верг, цунна дуьхьало еш верг, يخالفه, цо аьллачу омарна дуьхьало еш верг, من بعد ما تبين له الهدى, шен нийсо йевзинчул тӀаьхьа, ويتبع غير سبيل المؤمنين, ийман диллина болчу нехан некъан тӀехь воцуш, керста нехан некъан тӀехь, я галбевллачу нехан некъан тӀехь, نوله ما تولى ونصله جهنم. Ша шен некъа тӀехь вуьтур ву иза, цу некъа тӀехь чӀагӀвер ву иза. Дала кхечу нахь муха бо: ولم يصروا على ما فعلوا. Ша цхьа къа дича, иза къен тӀехьа юха-юха ца керчи цу къилахь. Къа динехь тоба до. Цо хӀун гойту? Нагахь санна стага ша цхьа хӀума дича, юха-юха и хӀума деш дой цо, и къа. Дукха болу нах, керста нах, тӀаккха Ӏеса болу нах, хьо цецвуьйлуш хӀора дийнахь, селханлерчуьра эрча волий тахана. Таханлерчуьра эрча ваьлла каро и кхана. И хӀунда догӀу аьлча, стего муьлхха цхьа къа латадо, я керстанал, я ширк, я муьлхха кхин цхьа къинош. Эцу тӀехь цунах тоба ца деш, цу тӀехь кхидӀа дӀалела иза. Иза кхидӀа буха воьду, кхин буха воьду, чу ийзаво и, чу ийзаво и. Тахана цо динарг цхьа жима къа бен дацахь, цо юха-юха дар бахьана долуш, кхана иза доккха къа долу. Юха эцу доккха къанах долуш кхин доккха къа хуьлу. Юха и воьдуш керстаналли тӀе воьду, ширкалли тӀе воьду, иштта чу воьду иза. И къинош уьш кхераме стенна тӀехь ду хьуна аьлча, и къинош дебаш ду. И къинош деба эвсаре довлу уьш, шорта хуьлу уьш. Заза доккху эцу къино. Цундела цуьнга заза ца даккхийта, и деба ца дебийта, и эвсаре ца далийта, дан дезаш ду цуьнах тоба. Ахь кхана изза къа дийр далахь а, дан деза цуьнах тоба. Кханахь изза дийр далахь а, вала веза хьо тахана дохковахь. ХӀунда аьлча тӀаккха Дала ахь хьуна геч а дина, цу къинах хьуна мел яздан там бу, кхана ахь дийр далахь. ТӀаккха и цу кепара и къа юха цхьа керла динчу санна хир ду хьан, валлаху аӀлам. Цундела тоба даим деш хила веза, ша кхана и деш далахь а, ша мацаза до. Делигара гечдар деха деза цо. Амма цо иштта и шен къинош летош дӀа Ӏаш ву иза. ТӀаккха نوله ما تولى ونصله جهنم. Ша эцу шен некъан тӀехь дӀавохуьйтур ву иза, эцу шен некъан тӀехь чӀагӀвер ву иза, галбаьллачу. Чекхе ву иза цуьнан, ونصله جهنم. Жоьжахати чу вохуьйтур ву ша. Верзар цуьнан хир ду жоьжахати чу. Аьлча цо иза схьалаьцна болу некъ хир бу цуьнан чекхе жоьжахатан чу. ХӀунда аьлча и дохко ца велира, тоба ца дира цо. Муххале а АллахӀан динна ямарт хилира иза. Цундела хӀокху аяташа хӀун гойту хьуна аьлча, шегара цхьаъ даьллехь, ша кхана дийр далахь а, цӀа далахь а, ахь тоба дан деза. Дохко вала веза хьо, Делигара гечдар деха деза ахь. Хьо Делигара гечдар доьхуш валахь а, ахь къа ца дитинехь, амма хӀетте а гечдар доьхехь, Дала хьуна цхьана дийнахь дог хьадоьллур ду и къа Ӏаддита. Амма Делигара хьайна гечдар а ца доьхуш, и къа юха-юха летош вуй хьо. ТӀаккха Дала хьуна, хьо эцу хьайн къа чохь кхин а гена воккхур ву, кхин а эрча вер ву хьо тӀаккха. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل ابن آدم، كلام ابن آدم كله عليه لا له». Ибн Адаме, аьлчи Адамин доьзал, Адамин йоӀарий, кӀентий вай ду-кх уьш, Ӏалайхиссалам, цо мел деш долу къамел цунна дуьхьал ду, цунна дац боху. «إلا أمر بمعروف», нагахь санна и вацахь диканиг де олуш, «أو نهي عن منكر», я вониг ма де олуш, «أو ذكر لله», я АллахӀ хьахавар доцуш. Аьлчи нагахь санна хьо диканиг де олуш вацахь айхьа къамел дечу хенахь, я вониг ма де олуш вацахь айхьа къамел дечу хенахь, я АллахӀ хьахош вацахь хьо хьайн къамелехь, ахьа мел дина долу къамел хьуна дуьхьал хир ду боху цо. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, массара а ша къамел дечу хенахь, цо даиман диканиг олуш хила, вониг ма олуш хила, иза эхартан цунна пайде хир долу дела. Эцу кепара АллахӀ хьахош хила, шен цхьа жимма паргӀат хан яьлча. ХӀунда аьлча АллахӀ хьахаворо хьуна дуьненахь пайда бийр бу цо, сий хьаладер ду хьан, аьтто хир бу хьан. Эхартенахь сий хьаладер ду хьан, аьтто хир бу хьан. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.